Viia lava le Atua Soifua, o le Atua lea mai lava i le vavau e oo i le faavavau, o le Alefa ma le Omeka. O Ia lea sa taitai lo outou soifua ma lou ola i lenei tausaga atoa, seia oo mai lava i lenei foi taeao fou ua Ia aumaia mo oe ma au. O le fiafiaga i le loto o au nei o le tinā, ma le taele o lou loto ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele lava. Le paia maualuga o le tatou atunuu o fea lava o e mafuta, pe te faafofoga mai ai, pe te silasila mai ai. O le Suafa manumalo o Iesu Keriso le Matai alofa, ia ou te faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele lava. Malo le folau manuia, malo lava ia te outou uma lava. Fea lava le itu o le lalolagi o e mafuta mai ai, o totonu o Niu Sila nei, o Samoa, po o so o se atunuu lava, o lo o faapena ona e silasila ma e mafuta mai ai, faafofoga mai ai foi, ou te faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i lo outou paia ma le mamalu. Mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti, o le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia, o e ua valaauina e talaiina le talalelei a Iesu Keriso i so o se fatafaitaulaga, o e foi na faapena ona galulue i tausaga e tele ua mavae, ia ua malolo manumalo mai, faafetai tele lava le lagolago i totonu o Ekalesia. So o se tasi lava o mafuta mai, lea lava pei ona avatu i so o se aiga, mai lava i tuaa sinasina, i e matutua, seia oo lava i tamā ma tinā, o alo ma fanau. A o lenei taimi o lea ua tuua aoga a nai fanau, ia ua tele foi, tele foi o aiga ua maea mai galuega i le toatele, ia faapena lava ona tatou mafuta pea ua avea lava lenei alaleo e faapena ona outou silasila ma tatou tuufaatasi ai i lea aso ma lea aso. O le faafetai i le Atua pei ona faapena ona tapenaina le susuga le aoao ia Tavaimeni i le taeao ua tuanai atu. O lea tatou te momoli ai le viiga i le Atua, auā o Ia na taitai mai i lo outou soifua ma lou ola. Lea ofo alofa atu ai o fea lava o e mafuta ma e faafofoga mai ai mai e matutua seia oo lava i se aupito itiiti, malo le soifua manuia. Nei lava taimi e le faagaloina nai o tatou tuaa sinasina i totonu o maota o tagata matutua, fai o e faafofoga mai pe silasila mai foi, e talofa lava. Viia le Alii, o le tatalo lava o lo o i ai pea le filemu o le Matai ia te outou uma lava. O lenei foi taimi, ia, e le mafai lava ona faagaloina ia te au o le faafeiloai faapitoa lava i o tatou aiga, pei lava ona ou avatu o le polokalame a le Tuatepa i le aiga. E le mafai lava ona ou aluloa i tatou tulaga e masani ai vaiaso taitasi, ae ou te faafetai ma le taele o lou loto, ou te faafetai tele atu ai, pei lava ona ou avatu pea ma faamanatu o le manuia pei ona e afio mai ma ou sau saili malo mo le tatou atunuu ma lou aiga. O lea ua faamanuiaina ai, faafetai tulai mai i totonu o galuega eseese faamanuiaina ai o ofisa o faatuina, ofisa o loia, o lea pisinisi, o femalagaaiga, fale taavale, ioe, o le tele ia o pisinisi o tatou tagatanuu. E le o gata, e le gata i le galulue i totonu o fale taavale ma atinae, a o e foi pei ona i ai o pisinisi a latou lava o fale taavale. Malo lava le tauivi o le faaeaina o outou o i tatou uma lava na. Faafetai foi o nai fanau ua faamanuiaina mai aoga. Faafetai le alofa o le Atua ua faaiuina, faauuina mai, mai le Universite o tikeri o tulaga uma faapena. Manuia ia e fiafia ai i tatou uma lava. So o se galuega, o nisi foi o tatou tagata, tatou tagatanuu, o tatou aiga, sa amataina lenei tausaga pei o se faataitaiga. Na amataina o se tamaitai o se tinā faiaoga, ae uma ae le tausaga ua avea o le pule aoga. O nei mea uma ou te manao e faafetai atu i lo outou paia ma le mamalu, pei lava na ou avatu e faaeaina ai aiga. O nisi foi o totonu o ofisa o le Malo, o nisi ua faaiuina le tausaga ua avea ma CEO i totonu o ofisa maualuluga i totonu o lenei Malo. O le uiga lea o se faamatalaga, e tulai mai le alo Samoa o le po o le afioga, po o le tofa o e ua faasofaina ma i latou uma lava, so o se galuega faaeaina ai e le Atua, o tatou uma lava na. O lea e momoli atu ma le taele o lou loto pei ona tatalogo ai pea lenei polokalame mai lava i le aoga amata seia oo atu i le tulaga lua o le kolisi, o le Iunivesite. Faafetai faamalo, faafetai tele lava. Le gata i vaega ia i le aoaoina o tatou fanau i aoga, ae o le faapena ona faaauauina pea o tu ma aganuu tatou aoga amata le tautala i le tatou gagana e pele ia te oe ma au, o le faaaloalo, o le alofa o mea uma. O nei mea uma e le faatauvaa, o le mea moni lea. Ona o le polokalame a le Teutepa i le aiga, ou te momoli tele atu le faafetai. O oe lenā le tamā ma le tinā, ou te faafetai atu ma faafeiloai atu ia te oe i lenei taeao. Ia atonu ua e mapu mai lou usu e ave foi ia alo ma fanau i le faleaoga pei ona masani ai. Faafetai tele lava. Faafeiloai atu ia te oe i lenei taeao, faamoemoe o lo o maua e lou aiga le soifua manuia, pei ona tatou masani ai i le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Faafetai le faaea atunuu, faafetai le loto tetele. Le mafai lava foi ona faagaloina le faafeiloai ma le faafetai tele lava, faafeiloai i le aufaigaluega a le Atua. Faamalo faafetai i lenei tausaga atoa. Atonu e faapea ua faaiuina galuega, ae o le mea moni, mo i tatou le aufaigaluega a le Atua, o se taimi foi e tele ai galuega. Mea moni lava o lo tatou valaauina e le mapu galuega uma i totonu po o le valaauina o le auaunaga. Tatou taua o le auaunaga o i tatou, tulou lava ma lou faaaloalo. O a lava tau foi o lo o faasoafaina ai le aufaigaluega paia a le Atua. Ae ese lava, mo au lava ia mo ou te fiafia tele le tau le susuga le faifeau. Aisea? E gagana lata mai ia te au, o le faifeau, o le auauna, le gata mo le Atua, ae auauna mo tagata. Faafetai le galulue, o se taimi pisi foi mo i tatou, auā o lo o tapena atu mo fuafuaga, nisi o Ekalesia, o Laugatogi, po o Samigasili a tamaiti, polokalame a tamaiti o le taimi o le Kerisimasi, o lotu o le Kerisimasi, o le tausaga fou, vaeluaga o tulaga uma faapena, aemaise o Ekalesia eseese, faafeiloai atu ai ma faafeiloai ma faamanuia atu i lenei taimi a o le amataina. Afioga i Patele, o Tamaitai Sa, o a lava suafa e faasuafaina ai, Taitai o Ekalesia Kerisiano uma, Susuga i le Sea, Tausi Matagaluega, Epikopo, o ai lava uma lava, ne i galo ia te au e silafia e le Atua. O le faafetai, faamalo lava e faafeiloai atu, pe lava e mafuta mai ai i lenei lava taimi, talofa lava, ona o le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei tausaga. O le ala lea e faaumiumi ai sau tala i lenei lava taeao, ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava ma le fiafia ma le faafetai i luma o le Atua. O outou foi o mafuta mai atunuu e mamao, aemaise foi Samoa, talitonu e faapenaina i le tatou atunuu, ia, faatali mai, tulou lava, na la faimalaga atu foi latou o e pele ia te outou, tou te feiloai, ia, o lena o aiga, toe tepa i le aiga, e moni lava e afifio mai nei, po o atunuu foi i fafo, ae i ai le taimi faapitoa lena foi la faimalaga atu, o e pele ia te outou ma aiga, ia maua ni mafutaga fiafia i aiga i Samoa, ia po o nisi foi e faimalaga i Ausetalia, po o fea lava, fea le atunuu o le lalolagi e mafuta mai ai. Faafetai tele lava i le taliaina foi o i matou tonu o lou aiga, po o lou silasila mai foi i tulaga faaneionapo. Ae faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Nei taeao a le i amataina, ia ou te fia avatu foi pe lava o masani ai, upu ma le Afioga Paia a le Atua, auā le toe tepa i le aiga, le tatou polokalame muamuli o lenei foi tausaga. O le Afioga Paia a le Atua e faafofoga soo i ai. Ae peitai ane ua ou manatu ona o le polokalame ma le faatali atu i le soifua mai o Keriso. Fai mai le Afioga Paia a le Atua i le tusi o Isaia, o lona mataupu e 7 o i ai upu nei, O le mea lea, e tuuina mai ai e le Alii lava le faailoga ia te outou. Faauta, e tō le taupou ma fanau mai se tama tāne. Na te faaigoa foi ia te ia o Emanuele. A o le mataupu e 9 o lo o i ai foi upu faapea, Auā ua fanau mai mo i tatou le tama, ua foaina mai mo i tatou le atalii, e lona ua le Malo, e igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tama o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. E leai se mea gata mai ai ona tele o lona Malo, ma le filemu o lona Malo i le nofoalii o Tavita ma lona Malo, e faatumauina, faamausalī le faamasinoga ma le amiotonu. E afua mai i ona pō e oo i le faavavau, e faia lea mea i le maelegā o le Alii o Au. Moni o upu a le Afioga Paia a le Atua pei ona valoia le soifua mai o lo tatou Matai le Alii Faaola o Iesu Keriso. Ae moni, moni ma faamaoni e tumau le mamalu, tumau lava le mamalu o le Aloalii o Iesu Keriso lea. Tonu e le toe tau faailoa mo i tatou uma lava o lo o tapena lou aiga ma lou foi aiga o tatou Ekalesia, tatou uma lava o le au kerisiano e faailogaina o le Aso Soifua o le tatou Alii. Tatou te le iloa ae ua avea lenei masina o le masina ua faailogaina. Pau lea o le agaga fiafia ma le faafetai, tatou te omai faatasi uma ai i tatou le fanau a le Atua e tulimatai i le kalena a le tagata kerisiano, e tulimatai e le aiga o le Atua, e tulimatai e le aiga lotu po o le Ekalesia, auā na fuafuaga lelei ma le matagofie e faailogaina ai le soifua mai o le tatou Alii Faaola. O le tele ia o le feau o le talalelei o lo o aumai ai, ioe tatou te vaaia, ia e moni, e faapena ona fiafia i ai e o e galulue i totonu o faleoloa, aufaipisinisi o le toatele, latou te le iloa le Alii. E i ai foi aufaipisinisi kerisiano, ae i ai foi e latou te le iloa le Alii. Ua avea o se taimi e fiafia ai i latou i le mau oa faaletino po o le oa faaletagata. Ae o le vaitau lenei e fiafia ai le tagata kerisiano, auā ua tamaoaiga oe ma a'u, lou aiga i lau fanau, o fanau a fanau, o lau ekalesia, ua e maumea, ua ou malosi, ua ou faafetai i le Atua, faapena foi lou finagalo e faapena ai ona e viia le Alii, ona ua soifua mai lou Alii ma lou Faaola. Ia patipatia le agalelei o le Atua mai le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao. Aua ne i galo Afioga Paia a le Atua. Tele tusi i totonu o le Afioga Paia a le Atua o lo o faamanatu mai ai lava le soifua mai o le tatou Matai. Ae avea ia lenei upu o faitauina lenei taeao mai le Toe Tepa i le Aiga mo lou aiga ma lou aiga, faamanatu mai ai Emanuelu, Emanuelu, o lo o i ai Iesu ma i tatou uma lava. Faafetai tele lava lou faafofoga mai, lou silasila mai i lenei taeao. O lenei taeao, polokalame mo le Toe Tepa i le Aiga, ia atonu o lena tou te silafia, o le aso foi lenei, ia o le a faapena ona faataunuuina ai foi le tatou sei mulimuli o lenei foi tausaga, pei lava ona outou silafia, ua i ai suafa ua i ai mo lenei lava foi taimi, o se taimi foi e taumafai ai lava o le a sina meaalofa itiiti, tapenaina lenei polokalame mo oe, auā foi sina faatau itiiti lava mo lou aiga. Ia pei lava o upu masani, tau ia ina faitau ane ai, maua se meaalofa o tapenaina le toe tepa i le aiga. Le, lau, le, le tino i tupe e $150. E tolu a tatou faailoga, tolu vaiaso, ia e faapena foi ona tolu a tatou faailoga tai 150. Taimi mulimuli ane o le a tuuina atu i le susuga ia Tiatia po o le tofa i Tiatia e seiina pe a maea le tatou polokalame. A o suafa ia o lo o i ai, o Tuu Matavai, Silao, Leau, Tina ia Savea, Tagaloa, Filino, faapena foi le tina ia Atonina, Akenese ma Siolo. Ia atonu o le vaiaso mulimuli lenei, ia o le a faapena foi se taimi mulimuli ane, ia o le a talaina foi le tatou laina, atonu pe i ai ni a tatou valaau, ia pe lua pe tolu mo lenei foi vaiaso. Ae o le i faia lea vaega mo le talaina o le tatou telefoni, na ona ou toe faamanatu atu lava i lo outou paia ma le mamalu i o tatou aiga. O le taulogologo lava ma le faamanatu ma lou faaaloalo tele lava o tulaga masani lava nei vaitau o le soifuaga, o le taua o lou aiga mo tatou aiga, tamā ma tinā ma le faaaloalo tele lava. Ia faamuamua pea le Alii. Talitonu o lo o faapena-ina i outou aiga. Ae aua lava ia tatou mataituina i tatou mataala, faaaloalo tele lava, o a lava foi po o fuafuaga o fiafiaga, ia e i ai le faautauta e lelei, tulaga uma lava pei ona outou silafia o tulaga e auala mai ai le afaina i totonu o aiga. Aua o taimi foi nei, o le mea moni lava, e oo lava foi ina i ai femisaaiga, pe a faapena o le a tagofia le ava malosi, faapena foi ona i ai tulaga faapena, malupuipuia o tatou aiga ma le faaaloalo tele, ni uo ma e masani o le a i ai i outou maota ma laoa. Ia, pei o nisi o taimi tatou te le fia tautala i ia tulaga o ni tulaga mataga ma mea e tutupu mai, ae o le faamanatu. O le auga lea o lenei polokalame o le toe tepa i le aiga, o le faamanatu ma taulogologo pea ma lou agaga faaaloalo tele lava ina ia mataituina, ina ia aua lava ne i saoga, a ia saogalemu lava e tonu a i ai ni faafiafiaga ma tulaga o pati ma tulaga uma, ia mautinoa o lo o saogalemu alo ma fanau, aemaise lava foi o le faautauta lelei i va o matua i le tamā ma le tinā, aua o tulaga foi ia e oo mai ai foi o ni femisaaiga ma tulaga faapena. Ia pei lava ona faamanatu pea foi i o tatou aiga. Sa ou vaavaai foi i se tasi o polokalame i le televise i lenei foi vaiaso, ia na faapena ona aumai ai foi se tagata mai le sami, ona o lenei tulaga e o atu foi i vaafagota ae leai se ofi faaola. O lona uiga, na o le faamanatu lava e, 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 e timai pea ma avatu pea ni fautuaga faamanatu ma le faaaloalo tele i lo outou paia ma le mamalu ma i tatou uma. I o taimi lelei foi, e fiafia foi o tatou aiga. Faimalaga atu foi i lea vaega e le gata e fiafia e o atu i ai, a o e fagogota, pei lava ona avatu foi le tatou polokalame se tasi o vaiaso ua tuanai i le o atu lea i luga i galu e tā mai ma afaina ai tagata. A o lenei taeao, ou te faamanatu, o ofu ia e faapena ona tatau ona ofuina e e fagogota ina ia faasaoina ai. O le saunoaga a le alii na interview mai, e lagona lona faanoanoa ona e le o mataituina toatele o tagata, o se mea faigata ia te i latou, o le o atu foi e le fia vaai foi i le tagata ua maua, tulou lava ua maliu, ae ona o le faatamala, e leai ni ofu pei ona tatau ona faatinoina e faapena ona faaaogaina i taimi o nei mea uma lava, na o le faamanatu lava i o tatou aiga mo outou fuafuaga i lenei lava vaitau foi o faigamalologa, ia aemaise o tatou alo atu i le Kerisimasi. Ae o se vaega taua ou te fia faamanatu foi mai sou finagalo i le taimi mulimuli ane, taimi i totonu o tatou Ekalesia ma faigataulaga. Le alofa tele o le Atua ia te oe ma au e auala soifua mai o le pepe o le Kerisimasi. Tatou te faafetai ai i Lona alofa mo oe ma au. Mo oe lava ia ma i tatou uma, na e soifua ma ou ola mai i le tatou atunuu pele o Samoa. O le mea moni lava, e ui lava e le tele tulaga pei o nei ona po, o lea o nei taimi ua tele o meaalofa, tele mea o lo o faapena o le tulaga pei ona i ai o tupe ua faapena ona foaina e le Atua meaalofa eseese ua tafili saunoa. O le mea moni lea, a e afio ma ou alu atu i se faleoloa, tele o mea tafili saunoa ai o lau faatau, o mea uma ua e faapena ona e filifili, e leai se afaina. Ae ou te faafetai toe faatepa i tatou. E mafai foi ia te i tatou i lenei vaitau ona tatou mafaufau i le alofa o le Atua. a o e soifua ane ma ou ola ane foi au Samoa. Very simple, ae ese le matagofie. Ta te iloa le matagofie o tatou aiga. Mea moni lea o faigalotu faapena ona o i sauniga o manuao, e ese foi le manaia o ia vaega sa tapenaina i ia aso o le soifuaga mo lo tatou ola e faapena o toonai pei ona tapenaina o lotu o le vaeluaga. E ese le matagofie o nei mea ou te toe fafagu atu, atonu e mafai ona e toe tepa taula'i ai mo i tatou o matua o matua. E mafai ona tatou faamatala o nei tala i outou alo ma tatou whanau po o grandchildren. O le mea moni o au, ua maea ona ou talanoa i lau whanau i tala ia i aso o le Kerisimasi ma le tausaga fou i Samoa. A o le vaitau lenei, ua ou faamatala i whanau o whanau. E latou te lagona le fiafia atonu o se meaalofa sili foi lea e te faamatala atonu mo nisi atonu e ae a e nofo i lalo ma e faamatalatala auiliili le malie foi o mea sa faaaogaina pei o meaalofa po o mea e taaalo ai. Manatua foi ua tatou te manatua i aso i Samoa, tasi o tala e masani ona ou faia i tamaiti o taimi ia e aumai ai tulou lava o laau foi ia tetele e tuu i luga, ia ona tutui lea i ai tulou lava, ae pei o ni mea foi ia savavali ai tatou. A le o lena foi, pe tou te iloa foi, fagaofe faapāpāina, tulaga faapena, o meaalofa ma mea e fetufaai e tatou i le aso o le Kerisimasi. E le lava ni meaalofa se tele, o le mea moni lea, ae fiafia uma tagata. Faapena ona fai le kirikiti, faapena foi, ia o le a afai lava ua maua se paluni e se tamaitiiti e nofo i Apia, faafetai. I aso ia o lou augatupulaga, e faamatala ai i tamaiti le alofa o le Atua, ae leai se mea e sili atu o le fiafia, faigalotu ma le feiloaiga ma aiga. Tulou lava, taimi lea mo le toatele o aiga, ia a maua le apamasi foi lea o le cabin bread, manatua i apamasi foi lea avatu, ia e le gata e maua e lou aiga, ae tufa atu i lou tuaoi. O le mea moni lea, aua e seasea foi se aiga ona maua lea tulaga. Afai foi e i ai se aiga, o le mea sa ou ola ane ai au faatoia le manu, e i ai le aiga Leiataua, o le au Phineas, o le aiga lea e i ai latou whanau ia e i ai teine o le Yandell Sisters. O le aiga la lenei e masani malaga atu, o le taimi lea latou te avatu o pusa apu. Ia manatua foi o tatou i Samoa e leai ni apu, ae tufa i aiga uma ma fiafia ai. O le uiga o le faamatalaga o lo o tau avatu, sa e le i tele ni meaalofa ma ni mea sa tafili saunoa i ia vaitaimi, ae ese le fiafia. E fai foi ona tatou totō lea fatu i loto o le whanau, latou te iloa ai foi ma faafetai i le Atua. Leai se afaina, o lea ua outou afifio atu i Amerika, Ausetalia, tatou omai i Niu Sila. E leai, faafetai i le tele o nei matagofie ma nei mea uma ua foaina e le Atua. A o le uiga o se faamatalaga, tasi ia meaalofa lelei, tasi ia meaalofa matagofie e te talanoa ma faailoa i lau whanau, ma whanau a o whanau, lou soifua ane ma lou ola ane i Samoa. Mea moni lava, e leai ni laau Kerisimasi. O le mea moni lava lea, pau le mea ta te, ou te manatua e au, pei o le vaega lea e o foi e pepese, faapena o manuao, faapena ona fiafia i ai o tatou tagata, ia tu mai luma, ia faapena ona pepese i luma o se fale, avatu i ai se meaalofa. O tu ma aga ia a le tatou atunuu, manaia foi pe a e tufa i lau whanau ka faamatala i ai. Ia, a maea le tatou faasalalauga faapisinisi, tiatia ma lou faaaloalo tele lava, ia ona talaina lea o le tatou telefoni. E i ai se mea na tupu i lou soifuaga e soifua ane i Samoa, e te mafai ona e tufa mai i lenei aso, auā le faafofoga foi a le tatou atunuu i tatou Kerisimasi, o le a foi ni matagofie o le Alii na faailoa ia te oe a o e soifua ane le tatou atunuu. Ia faafetai tele lava, faafetai mo nei lava taimi tiatia, tatou faasalalauga faapisinisi. Ia, faaopoopoga lava lenei o tatou polokalame o le toe tepa i le aiga, polokalame mulimuli mo lenei foi tausaga. Ae faafetai ai i le Atua i lou aiga, faafetai aua lou e silasila mai ma e mafuta mai. Tele faamanuiaga a le Atua o fea lava le atunuu, i tua o le kelope o lo o e alaala ma papaaao ai, ou te talitonu e tele le alofa o le Atua ma ana faamanuiaga o lo o ia te oe ma lou aiga. Ou te lagona foi, afai foi na i ai ni afatia ma ni tulaga pei ona feiloai ma i tatou, e fetaiai ma i tatou i le savaliga, a o le mea moni lava, na i ai lava le Alii sa ia fesoasoani, taitai, faapena ona tapasaina foi ma laveaiina mai i ni faafitauli ma faigata o le soifuaga pei ona tatou i ai nei, aua pei lava ona outou silafia, ia o lenei olaga o le olaga o faigata ma tulaga uma faapena. A nei lava taimi o le tatou toe polokalame o le toe tepa i le aiga. Polokalame toe tepa i le aiga, a se tasi o meaalofa e mafai foi ona e avea i le fanau pei ona ou avatu o se faamanatu taua, se taimi e talanoa ai lou soifua ane po o Samoa, afai foi o lea o le a se matagofie o le Alii i lou olaga, e mafai ona e tufa atu i le fanau, po o fanau a fanau i lenei vaitaimi, e totō ai pea le fatu lea o tatou atunuu o Samoa i finagalo ma loto o le fanau. Tasi vaega taua ou te ata ai lava, ua galo ia te au le a foi le faaigoa, o e foi ia e omai faafiafia mai luma o fale, ia ona faapena foi lea, i ai lava, ia ae avatu i ai sina meaalofa mo i latou. Ia ou te talitonu o matagofie ia ma mea ia tatou te e le o maua i nei ona po, ae o lo o faapena o ni tulaga sa e soifua ma ou ola mai lava au ia, sa ou lagona ai le faafetai i le Atua ona o ia tulaga lelei uma lava. Taimi foi ua foi atu le toatele o fanau, o e sa nofo aoga pei ona i ai ia vaitau mai totonu o le taulaga, ia ua foi atu i totonu o latou aiga i nuu i tua, aua sa le pei o nei aso, e i ai foi nisi pe nonofo pei ona i ai nisi e aooga pei o se faataitaiga o le nuu lea sa le aoga lea i Vaipouli, pe i ai nisi sa aoga i ina, ia la la toe foi o i sisifo, a, aua e pei e faapena tatou i Samoa, o taimi lelei ia, e o tala ia e manaia e ta'u i tamaiti ma le soifuaga ma le olaga na e soifua mai ai. O a ni mea matagofie ma lou soifuaga i Samoa o lo o e manatua e mafai ona e tufaina mai i lau fanau i lenei vaitau. Ia lea ua talaina le tatou telefoni e mafai ona e valaau mai ai. Ia tuuina foi lou igoa i le tatou sei i lenei taeao. Ia tatou faailoga e $150. Ae lelei foi e aumai ai sou finagalo, a le o lea foi o le a se matagofie o le alofa o le Atua ia te oe ma lou aiga, lenei foi tausaga pei ona tatou i ai nei, lea ua tatou toe nei o se aga, oo i le faaiuga o lenei tausaga i le Kerisimasi ma le tausaga fou. A o le a se meaalofa lelei a le Atua, pei ona ia foai mai lona alo, le meaalofa sili mo oe ma, a o le a se meaalofa ua faia e le Atua mo oe ma lou aiga. Ia, talofa lava ma le faaaloalo. Ia, feiloai atu ma le faaaloalo ia te oe le faletua Eki, manuia O lava le si. Suafa ma le faaaloalo tele lava. Ia, o Matoka. Matoka, talofa Matoka. Malo le soifua Eti, faafetai le Alii, maua atu lau siufofoga o maua pea lou malosi. Ai lava. Faamoemoe o foi le tama ma le fanau aemaise le aiga atoa. Ia, valaau atu foi e faasoa atu ona o le polokalama foi e faaiu i lenei tausaga. Ia, manatua o le Aso Sa lea na tea nei, sa ou taotooto lava i luga o lou moega ma faitau foi sina tamai tusi vaeatu le le paia o le ma le mamalu o le faafofoga a le atunuu. A ua te i lava ua vaai atu ua pisi solo mai lau fanau, ua mu fafie lea i tua o lou fale. I. Ia, o le au next door la ua omai, ou te le iloa atua se mea a o le next door na omai, fui ia fafie ia vaeatu le faafofoga a Samoa. Ua fui faamoe sole talofa alii ma ua penei ae mu mai lava le fale a lea. E momoli atu ai lau faafetai tele i au next door ma i latou o e na alolofa mai. Ia, ma omai foi fai le galuega lelei. Ia, talu ai la na o le aso o le Kerisimasi, ia e faamanuia atu ai foi le Kerisimasi ia i latou ma le tatou sauni atu i le tausaga fou ia aulia ma le manuia. Ia, ae o lau faafetai i le Alii ona o lenei foi ola ua umiumi ai foi le soifua ma le ola i lenei vaitau, ia ua tatou aulia mai foi le sauni atu i le faamanatuina o le fanau mai o le pepe fou. Ia suia ai foi ma o tatou mafaufau ma o tatou lagona, tatou maua ai se Kerisimasi fiafia, ia ma se tausaga fou manuia, ia ma le faaaloalo, manuia lava le polokalama Eti, manuia foi le fuafuaga o totoe o lenei aso. Alofa atu. Alofa atu foi, faamanuia tele lava le Kerisimasi ia te oe le Tama, ma e viia le Alii. O le uiga moni lea o le alofa ma le agalelei o le tatou Matai, ia o lena foi ua faatinoina e ou tuaoi mo oe, ae faamanuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oe Matoka. Faafetai tele lava mo le valaau mai. Ia, o lenei lava taimi pei lava ona avatu o mea ia e faatinoina. Ia talofa i le isi a tatou valaau ma le faaaloalo tele lava. Talofa. Talofa tinā, o le suafa ma le faaaloalo. O Sa. Sa? Ia. Ia, saunoa mai ia Sa. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Faletua. Ia, lenei lava polokalame o le agaga faafetai i le Atua mai le amataga o lenei tausaga seia oo mai i lenei taeao. Ia, o lo o faia pea lenei lenei galuega e lau Susuga i le Faletua. Ia, o mea uma lava sa e talanoa ai e faapena i meaalofa, so o se mea lava e te maua e te tufa atu i lea tagata ma lea aiga ma lea aiga, faailoa ai lou alofa. Ia, o mea uma lava e tatau ona faia pei ona e saunoa mai ai foi le faletua i lenei taeao. Pau lava le agaga ia faafetai i le Atua, aemaise foi faafetai i le Atua i le ola ma le malosi lea na te aumaia mo i tatou, aemaise ai foi lau susuga i le faletua mo lenei mo lenei a foi mataupu ua tatou faia i lenei taeao o le o le a foi o le Ia viia le Atua i Lona agalelei. Faafetai i le malosi foaiina i le faletua. Ia agalelei atu le Atua, ia maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Ia alofa atu foi i Susuga ia Tietia o lo o taitaia maia lenei taeao i Lona agalelei. Faafetai lou faletua mo lou avanoa. Faafetai tele lava Sa, ia o le tatalo foi, ia faamanuia tele lava le Alii ia te oe le tinā, faamanuia ia te oe ma le aiga, o a foi fuafuaga i nei vaitau o le soifuaga ia te oe, ia i ai le filemu o le Alii, ma ia maua se Kerisimasi fiafia ma le matagofie. Ia, lau Susuga Tiatia, atonu pe toe tasi se ta valaau, ia ona faaiuiu atu ai lea o le ta polokalame. A lea ua faaopoopoina mai le suafa o Matoka ma le tinā ia Sa mo e na valaau mai. A lagona lava lenei polokalame pei ona outou silafia, taulogologo i ona vaiaso sa taitasi, ona o le manatu lava i le manuia o tatou aiga, ina ia faapena le maloloina le tino pei ona i ai tatou malo o tamaitai tausisoifua ma i latou uma lava o e i ai le poto ma le atamai, nisi o taimi o faiaoga, o e galulue i lea matata. O lea ua tatou valaau mulimuli lea mo lenei taeao. Talofa lava ma le faaaloalo. Ia, malo soifua i lau Afioga, lau Afioga Faletua Eti. O le suafa ma le faaaloalo. Ia, o Selina. Selina, faafetai Selina. Ia, saunoa maia. Faafetai lava i lau Afioga Faletua ma mataupu matagofie i lenei taeao. E viia le alofa ma le agalelei o le Atua, faifai ona tatou aulia mai i lenei aso fou, faaopoopo i aso o le tatou ola ma le malosi. Ia aemaise ai foi o tatou tulata atu i le Kerisimasi. Faafetai mo mataupu ua faalogologo atu ai i vaiaso uma e tusa ai foi ma mataupu taitasi o e fofogaina mai. Lenei taeao e matagofie lava le mataupu i lenei taeao, ona i le uiga o le fai meaalofa i aso Kerisimasi, ia aemaise foi o le alofa e faatauaina lea i aiga taitasi. E tele lava ia mea na tutupu foi i lenei tausaga ona o aiga foi o uo ma e masani na alolofa mai, ia e pei foi o lenei vaitaimi, ia e tuua foi e le tama o le aiga, ia le mafutaga i le olaga o le tino nei, ua 3 nei masina talu ai. E tele a tagata na alofa mai o uo mai masani o faifeau mo latou faletua. Faatinoina lava le alofa ma le agalelei. Ia e le taui atu lava e le Atua le agalelei foi lenei aiga. E ui lava ina ua le aulia mai e tamā o le Kerisimasi. Ia ae lototele lava lou nei tagata. Amene. Ua le Alii, e leai se mea faigata ia te ia. Pau lava le mea eti, tau ina ia alofagia e le Atua, ia faafualoa pea lou soifua aemaise tamā faifeau, ia auā le feagai o oulua ma le galuega a le Atua. Faapena ona faautupupuina pea lua fofoga, ia faamamanaina oulua i le upu a le Atua. Ia i lana faauuga i taimi uma e te lua tulai ai mo le folafolaina o lana afioga. Faapea foi ona tatou maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Faamanuia tele le Atua i lau afioga Eti, ia aemaise foi le tamā ma le nofo a alo, maua e oulua se Kerisimasi ma se tausaga fou fiafia. Ia faapea foi le tofa ia Tiatia, manuia tele lava le aso ona o Iesu. Amene. Ia, faafetai tele lava Selina mo le valaau mai. O le lagona faafetai i le Atua ona o lo o lagona i lau saunoaga o lo o e maua pea le filemu ma le faamoemoe ma le faatuatua i le Matai. E ui lava ina ua toesea e le tamā, le auauna foi po o le tamā o le aiga, le ulu o le aiga, ae faamalo o lo o e maua pea le lototele. Mea moni lava e le tuulafoaiina e le Atua lana fanau ma ona tagata, a ia manuia tele lava le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oe le tinā, faamanuia ia te oe ma le fanau, i ai le filemu o le Alii i totonu o outou pa. Ia atonu o le lagona lea i lenei foi mafutaga i le tatou mafutaga i totonu o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. O le tausaga atoa e taulogologo ai lava lenei polokalame. O a ni mea na avatu o le lagona lava ina ia manuia o tatou aiga. Sa taumafai ai e na afifio mai ma avea ma tatou Malo nisi foi o taimi. Ae sa faamoemoe lava i le agaga o le Atua na te aumaia le iloa foi ma se lagona e mafai ona tufa atu ai mo outou uma na tatou uma, pei lava o upu tomua o le tatou polokalame, o sautala mo outou finagalo. Faafetai tele lava ma le taele o lou loto. Faafetai atu ai o outou saunoaga, sa outou saunoa mai e aoga tele mo tatou aiga. Faafetai tele lava i outou saunoaga ma lo outou tufa mai i lea vaiaso Sa ma lea vaiaso Sa. Na faaleleia atili ai le tatou polokalame ona o outou. Fea lava le tafa o le kelope, e i ai ia tatou valaau sa valaau mai i Ausetalia i le isi taimi. Faafetai tele o lea foi ou te iloa e i ai e silasila mai, e talamoloa mai foi nisi o aiga. O nai fanau foi sa nonofo i Niu Sila nei, o le Ekalesia ua faimalaga atu, fai mai e le valaau mai, a la e silasila mai, alolofa tele atu mo outou le fanau. Le uiga lea o se faamatalaga po o Samoa, faapena foi o lo o faafofoga, o lo o e silasila mai. Faafetai tele lava o lo outou valaau mai, o e valaau mai ma fofogaina mai outou finagalo. E le na o le aso lenei, a o le tausaga atoa. Faafetai tele pei ona ou avatu o lo outou finagalo taua faatasi ma sou manatu vaivai e manuia ai le tatou galuega. Faafetai tele lava i outou finagalo na faaalia. A o lenei taeao, ia o le a faapena ona tuuina atu i le susuga ia Tietia seiina tatou faailoga foi pei ona i ai suafa o e ua i totonu, faaopoopo atu i ai i lenei aso, Matoka, Sa ma Selina, i e na i ai, ia ua faapena ona le a seiina e manumalo, ia faamolemole lava i lau susuga Tiatia, pe i ai se tasi o le ofisa o lo o i ina ma lau susuga e seiina le tatou faailoga e tolu, ia ma fofogaina foi ia le tatou tuatusi e faapena ona susu atu i ai e pikiina ai a outou meaalofa e tai $150. Faafetai Tiatia. Malo, faafetai atu le faletua Eti mo le tatou polokalame matagofie lenei foi taeao le faafofoga mai le tatou atunuu. Ia, talu ai ona o lea e le i taunuu mai nisi o le aufaigaluega, a o i latou nei e toa 12, 12, a, lea la ua i totonu uma i le tatou pusa lea. Silasila mai le tatou atunuu, 12 i latou, a, o Ili Filino, o Atonina, Akenese, Siolo, o Tuumatavai, Silao, o Leau, Savea, o Tagaloa, ia faatasi ai ma tatou sui toatolu ia na sau nei o Matoka, o Sa, Selina. A, toatolu lea latou. O i latou uma la na lea ua outou silasila mai totonu o le tatou pusa. Ua e lago viole le tatou faailoga, i tatou igoa. Ia, lea ua tatou. Na le purple o le royal color. Ua vaai la oe le. Ese lou lou silasila mamao. Ioe. O le royal color na, o le lanu na, o ta'u e le lanu o tupu, a. Ia. Ia, lea la la se tatou. Aua ku ke pole, le la ku lunga e makua, makua lulu lelei. Makua lulu lelei ia le tatou, tatou, makua lulu lelei ia le tatou, tatou pinko, ua vai. Ia. Ua o le makuaʻi, makuaʻi, makuaʻi lelei o lau lulu pinko le mea lea. Ioe. Ia. Ua tou silasila mai, silasila mai, ia. O le a susue, ia. Sau le tatou igoa muamua. O le igoa muamua, ia, sau le igoa muamua. O le suafa muamua ua sau o Selina. Oh, sole, viia le Alii. Selina. Sole. Ia. Faafetai Selina. Ia. O le suafa muamua lena. Selina, Selina. Ia la koe. Sai mai, sai mai. O sai mai se i ka aku le kako musika e fai le kako, kako se. Sao lelei, manaia lena. Ei, ei. O kou vaavaai vai. Tatou pese atu, atu ia lau pese o tausaga fou. Ia, sau le isi kako faailoga, sau le isi kako faailoga, sau le isi kako faailoga. Sau le isi faailoga longa lua, faailoga longa lua, faailoga longa lua. $150 o Ili Filino. Oh, malo. Ia, o lena lava e faafofoga mai. Ia. Ili Filino. Ia, sau le kako se lona tolu, se lona tolu, se lona tolu. Lulu, lulu, lulu. Lulu. Ia, ua e vaai. Ia, o le tatou maamulimuli. Maamulimuli, maamulimuli. Ia, o le tatou maamulimuli, o le tatou bingo lenei aso. Mo i latou e fiafia le bingo, o le suafa o Tagaloa. Faafetai. Faafetai tele lava o Tagaloa. Ia. Ia. Ia ua uma le tatou bingo. Na o le pau lava lena ma lau bingo. Leai, lea, ia, faamolemole lau tofa Tiatia se i fofoga ane lava le tatou tuatusi o le tatou alaleo. Ia. E afifio atu i ai e ua maua tatou faailoga e piki ai i ina o lo o i ai ia afioga foi susuga i tamaitai ofisa, ia ma i latou e faapena tauaoina atu outou faailoga. Faafetai, mea alofa. Ia lelei, o i latou o toe avatu o Tagaloa, o le suafa Tagaloa, o le suafa Selina, ma le suafa o Ili Filino, Ili Filino, o i latou na e toatolu. Ae a faapea e i ai se isi e manao i lau, i lau meakaulu lea, ia, e $200, ae see le pili. Ia, lelei, o le tatou, o le tuatusi o le 336 Hopewell Avenue nei i Manukau. Pe valaau mai le tatou telefoni o le 262 1593, 262 1593 le tatou ofisa e sili ai lou valaau mai pe a te, te ua galo ia te oe, ia mafai lea ona toe avatu le tatou tuatusi ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Faletua Eti, ia ma o tatou igoa na, ua manumalo le tatou sei, ia mo le tatou polokalame nei tausaga. Faafetai tele lava. Ia, o lena ua outou faafofoga, o lena ua fofogaina foi le tofa ia Tiatia, faafetai foi le tofa ia Tiatia, ia mo le faatinoina foi o le fesoasoani mai mo au nei le tina aua le faatinoina o le tatou sei foi. Ia, ia avatu foi, aso atu foi vaimalu puega i lo outou paia ma le mamalu. E muamua ona ou faafetai tele atu lava pei ona ou avatu, o le taua ia o outou finagalo, atonu ua e le maua se faailoga, ae tele lou sao ma lau meaalofa i au saunoaga ma lou faatasi mai ma lou mafuta mai i le tatou polokalame i nei foi vaiaso pei ona tatou tapena ai mo le Kerisimasi. O lo o i ai feau taua sa outou momoli mai, ma tufa mai i totonu o le tatou polokalame e pei ona tatou masani ai. O lagona lava ia te au o le tatou polokalame lenei, e i ai lava se aoga, mea masani lava, mea e te silasila ma ou vaai ai i aso fai soo, vaavaai ma le faaaloalo tele. Na ona toe faamanatu lava, o lea foi ua ou vaai atu ua i ai ia matafaga ua faasaina ona o tulaga o le soifua maloloina, ia mataituina, mataituina ua i ai matafaga ia pei uma ona offshore tasi lea vaega, alo ese mai ai, o lo o i ai ni faafitauli o tulaga ne i gasegase se isi, tulaga foi o taavale e feoai ai, ia aemaise foi pei lava ona fautuaina atu o outou alo ma tatou fanau, fea mea e tafafao ai tamaiti, tulou ma le faaaloalo, ia faapena ona faufautua i ai, aemaise lava le vaega lea ua matutua, the teenagers. E i ai taimi o isi tagata a vaai mai foi, tulou lava, ua o atu nai tamaiti e tafafao, pe o le isi vaega e taumafai lava ina ia osofia ma faapena ona faaoo i ai ni manua ma ni tulaga. Tatou te le fia tautala i ia tulaga, a o mea ia e te talanoa ai i tamaiti, o ese vave mai. A i ai se isi o taumafai e talanoa atu foi pe faamisa ia te oe, pe a tou o i le tifaga, pe a tou o ese mai ai. O mea uma ia ma lou faaaloalo tele ia mataituina ma taulogologo i le fanau ina ia saogalemu lo latou ola. Faafetai pei lava ona ou avatu tatou polokalame faamalo fanau ua manuia taumafaiga lenei tausaga, o fanau uma lava, po o le le manuia, po o le a le uiga o se faamatalaga, afai e le i ausia lona tikeri, e le i ausia, e le i pasi ana mataupu, leai se afaina. E i ai taeao, there's always tomorrow. Ou te silafia, e i ai le foi faapeta, God works in mysterious ways. Tatou te le iloa, ae ese filifiliga a le Atua. O le isi tamaitiiti e nofo mai nei, ae faapena atu le isi tausaga, ua alu atu ua manuia. A o le tatalo ia manuia tatou aiga, aua ne i avea tulaga ia e afaina ai mafutaga i le va o matua ma fanau. Ma lou faaaloalo tele lava, taimi o ulufale atu o le alofa o Keriso, le alofa ua afio mai ai mo oe ma maua le loto faamagalo. Avea o taimi e toe nofo lelei ai o le aiga potopoto, le va o le matai ma e o i totonu o le aiga, faapena foi le va i totonu o Ekalesia, faamagaloa'i. O le mea moni lava, aua e oo lava foi i totonu o le galuega a le Atua, o i ai ni fatia, o i ai ni faafitauli, faamagalo. Mai le taele o lou loto, ou te momoli tele atu le faafetai tele lava i le aufaigaluega a le Atua. Faamalo lava i galuega lelei uma pei ona avatu o lo outou valaauina faatasi ma au tatou te galulue. Le a lava le Ekalesia Kerisiano o lo o e tapuai ma e galue ai, faafetai ia viia le Atua. Se tasi vaega taua o te faafetai, faafetai i e na aotauina mai kolisi faafaifeau o faauuina ua iu mai lenei tausaga, ia lea foi ua omai e faatalitali mo le taimi e valaauina ai outou e le Atua, e avea ai ma outou o taitai i totonu o Ekalesia, ia maua le loto tele, mauaa le faatuatua ma le talitonu, soifua le Alii i ai le taimi o le valaauina a le Atua mo outou ma outou faletua, faapena ona i ai le filemu o le Atua i totonu o outou Ekalesia. Faafetai tele i la outou tatalo mo outou uma lava le paia ma le mamalu. Faafetai tele, faafetai tele, ou te alofa tele i nai ou uso a tinā. Pei ona mafuta atu i le po i le Aso Tofi ua mavae i totonu o le tatou fiafia le Radio Samoa, nai ou uso a tinā o e o lo o tatalo, faia foi le galuega o le tatalo mo le tatou atunuu, tatou galuega nei ma tatou tagatanuu. Faafetai tele lava i outou galuega i talosaga molia, tinā ia talosaga aemaise le au uso, tinā uma lava ma tamaitai. Ofoina lo outou soifua i totonu o lenei alaleo i aso Faraile uma aua le mafutaga tatalo. Avea ia foi lenei taimi ou te faafetai tele atu ai ma faamanuia atu le Kerisimasi, le paia ma le mamalu uma lava o le tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa. Mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti pei lava ona ou avatu. O na o au se tinā, e le mafai e sa'u faamatalaga ona faaopoopo pe toese outou paia ma mamalu, ae faafetai i lo outou taliaina o lenei lava polokalame i totonu i outou maota ma laoa. Faafetai i outou tatalo o lo o manuia ai foi maua ma le tamā ma le fanau ma le Ekalesia. Ia viia lava le Atua. Faaiu sau faamatalaga i lenei taeao momoli tele atu o ou alofaaga ma lau faafetai tele lava i le susuga ia Lui Ponifasio ma le faletua ia Ane ma le aufaigaluega uma i le susuga i le aoao ia Tavai Meni, aufaigaluega atoa i susuga i le aoao ma le faletua ia ma le faletua ia Filoi Auro ma tausala o le taeao, la outou fatiatia, fa ia Seumanu, outou uma lava, ia le tatou tama pese o Isaako, ia aemaise o e uma lava e galulue o le Aso Toonai, le susuga ia Leiataua, o e uma lava e galulue i totonu o le alaleo, ou te momoli tele atu lau faafetai, lo outou agalelei ma lo outou alolofa ia te au le tinā. Nei tausaga e tele tatou te galulue ai, tatou te faia faatasi nei galuega, ona o le viiga o le Atua, ma tautuaina ai lo tatou atunuu. Faafetai tele lava o outou uma lava, paia ma le mamalu o le tatou atunuu, po o Samoa, po o fea lava, mafuta mai ai, ou te ma le taele o lou loto, ou te momoli tele atu lau faafetai. E se faaletonu au nei le tinā, ia, pei lava o upu masani, lafoai ia i nuu le aina, ae magalo se leo a'u le tinā i lou agalelei, faafetai tele lava, faafetai tele Tiatia, ai tele mo taeao uma faapenei, ta te mafuta ai, ta polokalame o le toe tepa i le aiga, faafetai tele lava, lagona lava le fiafia, e te faafiafiaina lava lota loto a o vaavaai atu, le gata i le aulelei o foliga a o teuga, ia, faafetai lava, e le selu atu. But that's, o le tulaga nei tagata faasalalau, e ese lava le matagofie, e i ai ia uiga tausaafia ma tulaga uma, e tofu lava le tagata ma lana, a o le lagona i lenei taimi, faafetai tele lava i le aufaigaluega uma lava, ia manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou i le agalelei o le Atua, faapena foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei lava taimi pei ona i ai le tatou polokalame. Tatalo i le alofa o le Atua, tatou e feiloai i le tausaga fou pe a tusa ai ma lona finagalo alofa. Ae mo lenei taimi, manatua, o le Atua, o le Matai ia o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.